Ada beberapa jenis obat batuk yang dijual bebas untuk orang dewasa nih Sobat Sehat. Jenis obat batuk orang dewasa yang utama dan banyak dijual bebas yaitu yang pertama yaitu ekspektoran. Obat ini membantu mengencerkan lendir dari paru-paru sehingga lebih mudah dikeluarkan melalui batuk. Yang kedua yaitu supresen. Jenis obat batuk ini untuk menghalangi refleks batuk, namun tidak boleh digunakan untuk batuk yang disebabkan oleh merokok, asma, dan penyakit tertentu. Dan yang ketiga yaitu kombinasi. Banyak obat batuk untuk orang dewasa menggabungkan beberapa jenis obat dalam satu produk. Obat ini dijual bebas biasanya sebagai formula multigejala. Masing-masing jenis obat batuk ini memiliki cara kerja yang berbeda dengan potensi efek samping yang sama.